Azul fell-awen. Ass-agi ad nexdem une chanson n Muḥ Buciba, anda i s-yeqqar d kemm i d tamenzut ssneɣ. Le mode sika, iṣubb-as-id un demi-ton ɣef le diapason. I ɣ-d yessuturen les chansons s ttawil kan, akka, i wakken ad tent-id-nṣeggem. Qwan aṭas i d-yessuturen, mačči d yiwen, mačči d sin, aṭas. Ayen téléchargiɣ les chansons d wayen d-tessuturem, d tamaḥkayt. Voilà. Win ay d-yessutren une chanson, a wi yufan, yessuter-iyi-tt-id, xedmeɣ-as-tt-id, mačči din din ay d-iḍegger tayeḍ, akka nefk nnuba i wiyaḍ, nɛeddi akk. S ttawil, xas ɛṭiɣ, ad tent-id-xedmeɣ yiwet yiwet, s leɛqel kan. Ad necɛel-itt-id, netbeɛ-d, nuɣal ɣur-s. Voilà. Nbeddu. Voilà. Après. Pardon, hein. Voilà, kan akka i tettezzi. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.